Good day, sir. I'm Selectinan from BAT 4A. So, given a normal distribution with a mean 50 and standardization of 4, what is the probability that? So, for letter A, x is greater than 43. So, the formula is money x is greater than 43. So, z equals to 43 minus 50 over 4 is equals to negative 1.75. So, tanaw to sa z-score, mo ni siya, 0.4599. So, ang iyang, is money, diri ta magbase sa money center sa 50, then diri ata magkuha dapit sa 42. Money diri ang 43. So, diri ata mag-shade. So, money ang yahang answer, 0.4599. So, for letter B, is x is less than 43, it means gamay sa 43. Ani. Then, same sa letter A, pero paitaon lang nato og asa ang less than. So, 50 is 0.5 minus 0.4599. So, 1915 minus money siya, 0.4599. So, the answer is 0.2682. So, ang diri ata magkuha sa 43, diri dapit, then diri money diri atong shadean. So, to sa z-score is money ang result, 0.2682. So, for letter C, is 5% of the values are less than what? X value. 5%, it means X atong gipangita. Ang 50% is 0.5. Pagtanawon sa z-score, may mabalin siya og may negative 0.0199. Maong negative siya kay less than man. So, ang formula is x mean plus z-score times standard deviation. So, x equals 50 plus z-score, negative 0.0199 times 4. So, atosan ni silang a times. So, maning result, negative 0.0796. So, plus 50, maning result, 49.92. So, ang atong shidan is, diri, maning ang 50, then diri ta magkuha sa diri na side. Maning ang iyahang shidan. Manang ni-result siya og 49.92. So, for letter B, is between what two x values symmetrically distributed around the mean are 60% of the values. So, una ta sa less than. So, 50 ay sa x1, 50 plus z-score, negative 0.1179 times 4. So, money result, negative 0.4716 plus 50, mani siyang 49.53. So, money siya. Dili ta kay between man, diri money 50, dayon, diri ta magkuha, diri, tunga sa 46 o 50. Muni ang shidan. So, for x2, 50 plus z-score 0.1179 times 4. So, nag-result siya og 0.4716 para sa x1.
So, kay, ano man siya, dili na punta sa pikas. Greater than. So, mo na ang nag-result. X2 equals 50.47. Mo na niyang yahang result. 50.47. So, dili na punta mag-shade. Between sa 50. Mo ning sa X1, mo kuning X2. That's all, sir. Thank you.